Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur Savan TV à l'occasion du 65e anniversaire de l'indépendance du Burkina Faso. Le capitaine Ibrahim Traoré, président du Faso, a livré un message à la nation. Il a appelé les Burkinabés à s'inspirer de leur histoire, à rester unis et à prendre à main leur destin. Le président du Faso a rendu hommage à ceux qui ont lutté pour l'indépendance du pays. Ibrahim Traoré, chef de l'État, a également exhorté la population à continuer de bâtir un pays prospère et juste en mettant en avant l'importance du travail et de la volonté. Et toujours dans le cadre du 5 août, la célèbre guitare rouge de Thomas Sankara a été officiellement restituée. Elle a été remise au ministre de la Culture Gilbert Ouedraogo à Ouagadougou. L'instrument, considéré comme un patrimoine national, était jusque-là détenu par Jean-Hervé Loiry, un agent de l'Onatel à la retraite. Il a reçu la guitare il y a 15 ans de François Tapsoba, soliste de l'harmonie voltaïque. Selon Jean-Hervé Loiry, l'instrument avait été offert à Sankara par l'ancien président gabonais Omar Bongo. Après un appel à la mobilisation des biens de Thomas Sankara, Jean-Hervé Loiry a décidé de rendre la guitare, déclarant qu'il s'agit d'un acte hautement patriotique et qu'il souhaitait s'assurer qu'elle soit en lieu sûr. Le ministre de la Culture a salué ce geste et a confirmé que la guitare serait mise en sûreté et exposée au mausolée de Thomas Sankara afin de le rendre accessible au public. Le ministre en charge de la Culture a également appelé toute personne détenant d'autres objets ayant appartenu au président Thomas Sankara à se manifester. Et cette fois-ci, c'est en Côte d'Ivoire, on atterrit pour vous informer que suite à la mort d'Alino Faso, aussi connu sous le nom d'Alain Christophe Traoré, le mouvement politique Génération des Peuples et Solidaire de Guillaume Soro a publié une déclaration ce 5 août. Alino Faso, qui était détenu depuis plus de 6 mois à l'école de gendarmerie d'Abidjan, sans procès, est décédé le 24 juillet 2025. Les autorités ivoiriennes ont déclaré qu'il s'agissait d'un suicide, mais cette version est contestée par sa famille, des organisations de la société civile internationale et les autorités burkinabées. Le GSP de Guillaume Soro qualifie cette mort de suspecte, s'interrogeant sur la possibilité d'un crime d'État maquillé. Le parti estime que la mort d'Alino Faso est une attaque symbolique contre la liberté d'expression en Côte d'Ivoire et partout dans le monde. Pour faire la lumière sur les circonstances du décès, le GPS exige une enquête internationale indépendante. Le mouvement de Guillaume Soro a également appelé la communauté internationale, la CEDEAO et l'Union africaine à s'impliquer dans cette affaire pour que lumière soit faite. Madame, Monsieur, c'est tout pour ce flash d'information dans sa version française. Un instant, l'information vous sera transmise en version morée. Paam taaba pipi na wilga yãmb sẽn tũud ne Burkina Faso rãmb sẽn kɩdemd indépendance a tɩ tɩ b soog mengã a yʋʋm 95 kibsi tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b yiisa koɛ koɛɛgã pʋga tẽngã taoor soab wilgame tɩ bõe b wilgame Burkina Faso nin-bʋɩdo mam datame tɩ yãmb bãng yãmb sẽn yit zĩigã ninga n lebg n tẽes n looge t'a na n yɩɩ sabab tɩ tõog n naag taaba yamã yembr sũurã yemde tɩ d ges beoogã sẽn wata tẽngã taoor soaba b pẽga neb ninsã fãa sẽn yɩ b sabab n zab tɩ Burkina Faso reega soog n mengã 1960 yʋʋmda b leb n kẽnga Traoré n kos nin-bʋɩda tɩ d naag taaba n me Burkina la sɩd Burkina Faso n ning tʋʋm la yam loe taoore t'a na n yɩ sababo tɩ d tõog n tʋme b kell n pẽga neb ninsã fãa me sẽn be b nidg pãng wakat kãngã pʋgẽ zamaana na tõog n gãan baane. D sã n kell n pa sẽn uta koees pʋgã la de uta kiuurãsmã no-koeesã pʋga d wilgd yame tɩ ade capitaine Thomas Sankara b sẽn dat d sã n yaa ne guitar ninga n da wẽede b sẽn wa n vɩ ne yõorã yaa me tɩ b kaalmã poore b da rɩk b lame tɩ yaa Hervé Loiry n da tar sã n yaa ne bũmba wotone n bĩnge del rũndã raara bõmb me yãka yam n wa rɩk na n kõ sẽn Burkina Faso tẽngã taoor dãmbã tɩ yaa ministr ninga pẽgd Wẽnde Gilbert Ouedraogo sẽn get sã n ne koremdã yelle n togende sã n yaa ne Thomas Sankara gitara b sẽn deega wilgame tɩ b na n dɩka lame n bĩng sã n yaa ne Thomas Sankara na n da zĩigẽ b ra tɩ tɩ mémorial wã na yɩl n tɩ nin-bʋɩɩdã mi pɩʋʋgda n gete wilgdame tɩ sã n ne gitar kãnga a yaa bũmbo Thomas Sankara sẽn da nonge b sẽn wa n vɩ ne yõore n da tar wakat buud fãa n deemdẽ delle yaa Gabon tẽngã taoor soaba kʋrda me Omar Bongo yaa bõmb me n da kõ kũunã wotone tɩ d sã n kelg wa ned ninga sẽn da bĩnga kũunã ra tɩ t'a Faransa top soaba. Tɩ sã n kelg neb ninga sẽn da bĩnga kũunã wotone wã ra tɩ t'a Hervé Loary. B wilgame tɩ sũur yaa noogo la yaa ba yɩɩda nonglem keelem n kɩte tɩ bãmb dɩ kũunã rũndã n wa lebsd Burkina Faso tẽngã taoor dãmba. Tɩ bala bãmb me gesame tɩ neb ninsã sẽn be b tẽngã taoor rũndã wã b yaa pʋ-peend neba. Yaa rẽ so tɩ bãmb dɩ kũunã wotone wa na n kõ-ba tɩ bãmb tara tẽebo tɩ b na n zãala wala sẽn segde. Sã n yaa ne ministre Dida Ouédraogo, b kẽnga taoor n pẽg tʋʋmdã n wilg tɩ b basa b yam tɩ bãmb na n koglga Thomas Sankara sẽn bas bõe ninga fãa wa b menga sẽn da na n koglge b sã n da ket n vɩ ne yõor rũndã. La b zẽkd koɛɛg n kot neb ninsã fãa sẽn tar b Thomas Sankara tɩ kʋda tɩ b modge n wa lebse t'a ou bien bõdge ned fãa wilgi t'a yaa bũmbu sẽn na n yɩ sõma. Côte d'Ivoire soolmã la d na n tĩimde n wilg tɩ beene wã sẽn kẽ ne Alino Faso kũumã yaame tɩ koeesã ket n tara zẽgso so-kãngã wã yaa gem soro tã-biisã rẽ tɩ b sulla tã-biisã parti politika n yis moonẽ koɛɛgã pʋgã wilgame t'a Alino Faso kũumã a yaa bũmbu tẽnga Côte d'Ivoire tẽngã taoor dãmb sẽn tog tɩ da koa menga a yaa bũmb sẽn pa sɩd ye. Tɩ bala bãmb gesgã pʋgẽ lib-lib n be tʋʋmdã pʋgẽ t'a wẽnd wa Côte d'Ivoire tẽngã taoor dãmb lebga nin-kʋʋsba la b solgdẽ yaa wotone n yi moonẽ koɛɛgã zugu. Yelle b kell n kẽnga taoore n na n wilge t'a Alino Faso sẽn maan kaalmã sẽn tũu neb sẽn yõka n pag ne pãnga t'a wa neda wa tɩ pa beene n maan kaalmã a wẽnda wa Côte d'Ivoire tẽngã rãmb kisa ned sẽn yiisda n kõ yẽ me tagsgo sẽn kẽ ne tẽng zãag pʋgẽ. Dell d sã n kell n dɩ gese gem-soro tẽngã taoor dãmb wa n tɩ baasa b koeesa n wilge tɩ bãmb kota ãn dũni wã tẽmsa neb ninsã fãa sẽn dat b sɩda la b ra d burkindi la sẽn wa n tɩ yɩɩda lagem taab sulong wã, communauté internationale la CEDEAO wã, Union africaine na ned fãa tõog n kẽesa meng yel-kãngã pʋgẽ tɩ b bãng neb ninsã sẽn yɩ b sabab tɩ neda maan kaalmã n tõog n kõ vẽenem tɩ Burkina Faso rãmb sũy gãan bãane. Seven TV get bar pusa bar kusgor ki bo sẽn da be nugẽ tɩ tõe yãk n pʋ ne yãmb kãngã la wotone d na n leb n kõ yã zaabre kibɛr taaba. TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina.